Адӕмон кӕфтыты ансамбль «Алан»-ы бындурыл цы кафджыты студи уыд, уый йӕ куыст сног кӕндзӕн. Уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министр Къубалты Эльбрус бахӕс кодта бакусын ансамблы аивадон разамонӕг Тедеты Русланӕн. Ныр уый хъуамӕ фӕллойимӕ социалон гарантитӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ ансамблы скондмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕсса. Уый хынцгӕйӕ хъуамӕ фидаргонд ӕрцӕуа кафджыты студийы фӕткӕвӕрд. Архайыны фадат дзы уыдзӕн 15 азы ӕмӕ фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм ӕрыгон фӕсивӕдӕн. Ӕвзардзысты сӕ конкурсы хуызы. Кафын ӕмӕ дзы ахуыр кӕныны фадӕттӕ уыдзысты лӕвар. Уыимӕ ма раздӕр уыцы студийы цы сывӕллӕттӕ архайдтой ӕмӕ сӕ азтӕм гӕсгӕ домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, уыдоны бартӕ хъуамӕ сног кӕной, ома сын фадат радтой уыцы къорды дарддӕр архайын. Хицӕнӕй нысангонд у, ацы кафджыты студи фӕстауӕрцгӕнӕн ӕмӕ цӕттӕгӕнӕн студи кӕй хъуамӕ уа, уый дӕр. Ома дзы чи архайа, уыдонӕн фӕстӕдӕр фадат уыдзӕн паддзахадон ансамбль «Алан»-ы кафын. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, ацы аз фӕззӕджы ансамблы цур цы кафджыты студи куыста, уый кӕй сӕхгӕдтой. Адӕм уӕд сабухтой, дзуапп бадомдтой бӕрнон кусджытӕй. Ныййарджытӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл иумӕ дыууӕ хатты не мбӕлдысты ансамблы разамындимӕ ӕмӕ профилон министрады минӕвӕрттимӕ. Ныр фарста иуварсгонд ӕрцӕудзӕн ахӕм хуызы.